Siam Gaymei, Mister Meithuanliu Gang, Meithuanlung Gangmei, Tupul twmei rui salou puni, kum kani sa tei, anu tuang pastor, Pastor Gaybung ina pari, kum mathang mathang tat kai puni the. Reyliam khou, swan chamlou di khou, aniu tuang theme song, Phwamling Lu 356, Chiumei Changluan hamh e. Chiumei changluan hamh e, tingkauh nzuanpui chang hei, changluan khou sa ram peyna nai e. Chiumei changluan hamh e, kum sini pou rui duangna, tingmik tui ata tinei lala. Hamh e, chiumei changluan hamh e. Hamh e, chiumei changluan hamh e. Kum sini pou rui duangna, changluan san ti ganlou, puarimei guay ti thalou e. Chiumei changluan hamh e, ryanra tiang chanmei nai e, thei nu pui bam peyna ariu e. Jisu gaklou bam e, niw ta sw khou guak mak khang, chang simei guay kasiam chuilou e. Hamh e, chiumei changluan hamh e. Hamh e, chiumei changluan hamh e. Kum sini pou rui duangna, changluan san ti ganlou, puarimei guay ti thalou e. Apai ta chu sini, apum ryanra lak sini, alung gaymei rui padik sini. Gaymei tingmik na de, hymdaihmei kai tang pu khou, tingsaeng chuzaenghna ta bam ni the. Hamh e, chiumei changluan hamh e. Hamh e, chiumei changluan hamh e. Kum sini pou rui duangna, changluan san ti ganlou, puarimei guay ti thalou e. Aniu tuang theme song swan kailoumei tei, aniu ni chiumei changluan hamh mak khwan si, Ravguangc ina ta cham tan tanna bam de, ningtowmei sw khou. Kumna aniu guay ta kahaw nuh khang, meic guayna rav kalum cham ni khou. Tingkauh thu bammei aniu pu, dan thungc ku the tingmik kaganv gaymei ta, kalum cham khang kabam du duna baina bam khwan sini, ntuang pari chiam gaymei, lu chiam gaymei swan towna, ntuang latlu kathai towmei kaganv tiiloumei dan thungc the Pu Ravguangc. Namei tuang meeting khou namei khou ni aniu tuang pastor rui sa pat swan patmei hizuna, na king bammei masei hizunmei khou ntuang Bumaengh Nthanmei kai helouna, sa patloumei, chamloumei guay ta aniu panty khou sinswna lungmei na khat sw ngam khang ni swan tiilou o Pu Ravguangc. Aniu na taw kahaw namei rui na, luai mphauna rui na, bam duang na, nang na, ningting pum, ningting ram guayna tiilouna aniu rui gyan ta ngam khang swlou o nang hei nai e Pu Ravguangc. Aniu rui na peyna malui mak khwan sini, aniu rui taanc pat suan pat, taanc pat suan patna suan latmei zu nai puni pu kuakloumei swlou o. Kumna aniu ta duangna tat tan tanmei Ravguangc nai de sam ken hingtaw ngam swlou o Pu. Aniu rui na taw nei kaimei ravsuai kaguay hei nei tang thay mak khwan sini nang rui na suai gaymei tiilou o. Aniu guay thei ningtowloumei kaloumei Pu Nazareth Jisu nang khou nang kuna kulum e. Amen. Amen. Taw, gaymei lu siam phungc guanglou nimei, Meithuanliu Gangmei, Meithuanlung Gangmei, Tupu twmei rui ganv laa roumei sw di tho. Ni, akhwan chu dai. Chu de, chu de. Ai video on sw lak ki de. Samei thu ai ataw bammei bammei tina khat pharak tamei thena ni condition de ai hospital khou ta bam the kumna hei. Akaina dulanei special prayer kalumlou na tiilou kummei ta sei tina serious swmei tina ai hospital khou kai bam the. Kum thena ai video call, video on sw lak ki de. Nu di ni mi guayna. Swrabo, swrabo. How dai. How tamei min how the. Ai kapeng khou hei pat ding bam tuang the kalung thu leng lang tina ni. Lu swan thay masimei guayna khou swlou ni langna pak pat bam tuang di the. Kumna atuang lu tuang title ruina Mbaanv Ram Gayna salou khou ne. Kumna ruang lu khou swna swlou the, mei guayna kinggay kingsi thaymei the kingchamlou khou. Mbaanv ram gay, sialun kachak kapu, ai rui ku bam khat sini aruma, apum tan bam, mei guay piu man ngam the. Akhang ram gay, mei khat sin ariu ma. Jisu pari, ai nei khat chu puki. Akhou guanglou, akhou ram guay nai e. Akhou nei o, nang kahowmei kathei. Ai tiilou ni, Jisu rui rialou e. Kandih khou ai, akai asam makna, tu khang zang khang makna lung bam sini. Alungning ka tuakmei nai dat lak khe. Pu rui akhang tingmik thui tiilou ni. Jisu pari, ai nei khat chu puki. Akhou guanglou, akhou ram guay nai e. Akhou nei o, nang kahowmei kaguay. Ai tiilou ni, Jisu dui rialou e. Ram ga guay ta ning dat na khe. Alungning za thaklou pui bam mak ge. Sian kacha kaphut khang suang kumna Jisu akhang ai rui na phu tow the. Jisu pari ai nei khat chu puki akhou guang o, akhou ram guay na e. Akhou nei o, nang kahawmei kaguay ai tiilou ni, Jisu rui rialou e. Ai tiilou ni, Jisu rui rialou e. Thangc ku the, mei guayna ta. Amen. Lu chiam gaymei, khwan gaymei le kazauhna, mei thuan lung lu suan chuina salou khang na dai thangc ku the, purukna kum kina, kakaina nau khang kan, Ravguangc nina, tigaymei swlou du tho. Kumna, atau thu, aniu tuang pri pou, Pastor Gaibum kaganv laloumei sw di tho. Check, check, check. Ai the, mei guayna ta, Ravguangc zanc ruina, Ravguangc zanc khou rui thuanc riu da re. Kanit khat thu tat tu thay mana, kum luai dat kan ni the, asei rui zaeng padeih tangmei dei the, zaeng ni thumhna dei the. Kumna, hu khou swna ni, aniu tuang theme song swna ni, aniu tatna bammei chaeng hei, siumei chaeng luan rap e. Sau azuh ariu nuh de, tiang changmei azuh naina bam khou ni nuh de. Meic kumhmei tuang phey kam khou, kanit akhat khang Ravguangc daeng khou na ranv gangmei tuang khou swna, Ravguangc tuang theme, Ravguangc tuang attribute, Ravguangc tuang character, tia asei aniu guay zauc kaduai khang gangna bammei asei hei, long suffering, King James Version le kanu khou swna thu long suffering hi e. Baihmei modern version nunc khou zauc dat bi ganv patient twna hi e. Mei khou long suffering le patient khou tabui lan sw ni ai dictionary khou phit patna zauc e na. The ability to accept delay or trouble or suffering without becoming angry or upset. Kheng sengmei twmei khou tabui sw ni na zauc ta ke. Hian ta puni, hianmei ganv khou swna ni, katuak katitmei ganv khou swna ni, kumna suangduangmei ganv khou swna ni, khenglou ngammei, lungpuam tuang makna, rap puni, lunghing tangkhin tuang makna, lungpuam tuang makna, khwanlou ngammei, khenglou ngammei ta, long suffering kummei tei ni patient kau kan e. Mei tuang background khou ai tina salou ni e. Exodus 33, 32, 33 khou tuang pa gut bi ganv swna, Ravguangc ruina Israelite mei guay ta duang pat the, duang patna tau thu, chingbut khou gammei ganv khou nang hu khwan the, khwan na, Moses ta nang ku tho sana Moses ku tat tuang. Mei khou Moses ku tat khou zaeng rikdeina di ne. Zaeng rikdeina lung khou Ravguangc le Moses le kanei kachuna, hei ha, khat ha, Ten Commandment ha. Ten Commandment tii khang na sw bammei tuang dak ganv khou, chaeng ringcdei dak khou Moses khou Ravguangc le kachulou ngana Ten Commandment khou phungna kai tiki, kaman sei guay themei guay khou rui khou, tabui sa khou tu, guay hei kasiamhlouna, kalakna bam tu zaeng khou na Moses ni kalung puam the, kalung puam lang langna tau pek tini, dat baklou kan the, mei na ram ana Ravguangc rui swna, amei khang thena ai rui kapahlou tuang e tiki, nuh the, biu rap tei the, kumna swluai kan ni the, twmei tuang sa tu zaeng Moses rui na kalum the. Nang khou mei mei nunc ta swluai ni tuang the thu azanc kha ringhmei buk khou rui ata lap patlou tho. Mei nunc ta swluaimei kheng khang ata swluailou tho. Moses tei na Ravguangc ta lak thu pi zaeng gay the. Kuak karilou kan the. Kuak karilou rui ki Moses rui sa khwan e, nang hym, I want to see your glory. Nang hym ai zauc ni e. Gang dat tho, ching thu ku dat tho sana, tau pek ni kasiam tho, tau pek kasiam ku tho, tau pek kasiam ku dat pi ganv swna, Ravguangc le ai nang hym zauc ni e. Ravguangc rui sa khwan de, thau thau puni, alhun howna, kandih khou maansei khat ringhmei mak e. Tiki nang tau kak khou dupna bam tho, ai mpat pat the, pat pi ganv khou swna, ahym twmei khou, agun twmei khou, angum pek hei nang how puni de. Asalouna tingting puan puan, plikna gangmei ganv khou swna, tau thu Ravguangc na Moses khou tapat khwan the. Tapat pi ganv khou ta swna, Exodus 34 verse 6 khou ta, na Ravguangc rui na tingthin ganv kaimei tuang khou swna sa khwan the. Nang Ravguangc hei, it's a merciful God, it's a gracious God, slow to anger, long suffering kan the, abundant in goodness and truth. Khou la sa khwan the thu, zauzian thaymei Ravguangc e, merciful tini akai thu zauzian thaymei, gracious tini zauzian thaymei mei the, lungpuam katumh makmei e, kumna gaymei khou, chumzihmei khou padikna naimei Ravguangc e. Moses khou Ravguangc hym zauc ni e tw bammei khou, kangum pek ti howlouna, kangum pek ti howna pat pi ganv, nang Ravguangc hei zian thaymei Ravguangc e, lungpuammei khou zaengmei Ravguangc e, kumna gaymei khou, chumhmei khou padikna naimei Ravguangc e de. Tapak ni sa e. Mei khou khak the asei ha, pumheng thay khou ni, Ravguangc tuang hym, Ravguangc tuang lamchat azuh nai bo, mei tu khou the asei aniu guay kathay cham na bammei asei khou, slow to anger, khengseng thaymei Ravguangc, lungpuam katumh makmei Ravguangc khou asei, nang aniu khou ni, aniu pumc khou mei khou nai bo, zauc han khang kaganv tiilouna bam tuang the. Ai kummei thu unfit di ding e, slow to anger tuang lam khou sa khou tei, petrol khang suang se katumh tuang, lungpuam dak khou ta swna, khou arhana ni twna zauc kaning gay e. Arammei, akai Nagamei zat guay lungpuam katumh e, khengsengmei twmei mak tuang, kading khou plak plak, chupliang mun ni baulou kummei sin the. Mei khou kum bammei thei, khengsengmei kum mak bammei thei, Ravguangc tuang hym ha, nang anhei aniu tuang panty khou phungc lian ngam na twmei nai pi e. Mei kum mak khang asei review swluai ta khou tuang e. Gay the, kumpui zaeng khou rui na First Timothy chapter 1 verse 15, 16 khou kumlou, salou khwan ni ti. Jisu Khrista thu paapcmei ta kalou khang gang tuang e. Mei khou paapcmei ta kalou khang gangmei khou paap daic liangmei, gay liangmei ai the, sa khwan e. Kumna, ai thu zauzian twmei tu ai laatowlou ding the. Kumna, apanty kummei khou, thuy mak bammei panty khou, Jisu Khrista rui na, meic baihmei guay ni Jisu Khrista khou lwmlou dat kadu khang rui swna, ati hei example swna, long suffering. Khrista rui ai kummei ti hei long suffering mak khwan tu swluai nat nuh tuang di ding the ki. Siliangmei, paap siliangmei, ai kummei ti hei lungpuam ha, zaenglouna, kuaklou dat tiam, kuaklou dat tiam, kuaklou dat tiamna, Paapmei swna bam sini, kalung kuam katumh tuang makna kuakna lou bam the. Ata example di the. Kumna mathangc mathangc khou Jisu Khrista khou gamna lwmlou namei guay hei ni ringpham phang kadu o, ringpham phang nuh khang kachaeng nai di ding e ni twmei ata example kumna Ravguangc rui silou bam tuang e. First Timothy 1:15, 16. Kumna nang lhu ni nai e, He's still working on me, samei lhu ta. Khunung hei rei khou youth tuang program naina swan zauc tiki ki, kaipouc Ravguangc khou Jupiter kummei universe kasiammei ha, kamuang rui salou rap parap parap i tei si. Mei ke Ravguangc thu nang ta kuni damclou e ki, He is still working on me. Tingmei tingmei khou asei tha, ati hei thui thik thik du khang Ravguangc rui aru khou taanc tan tanna bam e. Kumna Ravguangc ram gay hei mei khou ramhmei tei thu nang anei ha, lungpuam katumhmei Ravguangc tei thu thei sit thei nat bam nuh tuang the ki. Your God is slow to anger. Kheng thaymei Ravguangc, kuaklou thaymei Ravguangc e twmei asei aniu kum kaina lou bam e. Kummei zaeng khou rui na mei tu khou nang aniu guay mei kummei ram, lungpuam katumh makmei tuang Ravguangc khou twna aniu khou kum response di khou tu. Colossians 3 verse 12. Beloved, as a chosen one, zianna bammei le, kapa paloumei akhat swna, holy and beloved, clothe yourself with compassion. Zianmei le, nangniw ta kapa paloumei akhat swna, nangniw panty khou swna, zian thaymei rui padik khang sw khou, kindness, humility, English rui nai, character guay, attributes guay pa pan the. Clothe yourself with compassion, kindness, humility, meekness, and patience. Che. Tau thu Ravguangc rui nang ta kapa paloumei, zianmei, nang hu e tei thu, nangniw panty khou ta, bumheng thay tuang kaguay ta, nai khang sw de. Verse 13 khou, khat khat rui na gangtang makmei tuang nai tei, bear with one another. Khat khat khou gangtang makmei, kandih khou thu gangtang makmei kandih pan the. Mulai kamhuang makmei si kadiang e, aniu guay thu papum zan pum de muang nai e, agay pi ganv nai puni, kadiangmei ganv nai puni. Kumna sini, gaeng swmei makna, zianmei rui padiklouna, kheng saengmei swna, khat khat ta, kaipouc Ravguangc rui nang ta kuaklou kumna khat khat ta kuaklouna lung u de. Colossians 3:12, 13. Kumna, Hebrew 10 verse 36 khou ni kum salou khwan e. Kheng saengmei twmei ha, nang kage nai the. Kalam khou thu nang mei khou kheng saengmei nai kani the, Ravguangc ningmei ta nang rui na taanc towlou khwan ni the. Ravguangc rui na ningmei ti hei nang tat tow ni e. Kheng saengmei mak the thu, kheng saengmei mak the thu, chumhmei ta thaylou, tabui tabui bam kan sini, Ravguangc rui ningmei ta, Ravguangc chwnmei ta nang aniu lat tow ngam nang ta nai bam e. Kummei zaeng rui Jisu Khrista rui ni latgiam swna salou the, the parable of sower. Nap thu ha kum rou ta bi ganv khou gospel thi tuina, mei khou, kheng saengmei makmei thu, taw rading khou, taw but rading khou talou kum tuang the. Kading khou thau huang nai sou pat ra khou, thei dan huang ta de sa kumna, nang anei kheng saengmei mak the. Anei khou Jisu Khrista tuang gospel ganglou bammei ha, taw rading khou dat keylou kum puni e. Nai tina para, kheng ngam mara, rey rumei tina gang ra, ais, ta ta na twmei tuang kachei azu nai ni pu ye, kheng saeng nai e. Kum liki, Hebrew 10 verse 38, My soul take no pleasure in anyone backslided. Kaipouc Ravguangc salou bammei, ai nei ha mak ge, thow thow puni alam thaylou laki, chum ding thena ganglou dat laki, bek han ta kamei guay ru ta, ai kunlou tuang nei halou tuang mak ge. Rome 5 verse 3. Kha khou ta kum ni lou bam khwan the. Ryanramei khou puang thi dui ni. Paul rui swna, kalam thu, suffering rui na, suffering produce patience. Katuak katinmei ryanra ryanrumei ganv khou ta mei khou ta kum khengna bam ra khou, Mei ryanramei tuang, mei ryanramei rui ding bam khou kheng sengmei twmei pat thi tei si. Kheng sengmei khou nai kani thei, lamchat lamguang character tiipat thi tei si. Mei khou character khou pat kani thei hope rigunmei twmei khou tiipat pat ni tu e. Kummei thei hope tw rui swna tu nang anhei ta khat na si disappoint tisw dat datlou mak ge. Lou kan e. Kumna James 1 verse 2 and 3 khou ni kum saloumei si. Nang khou ha suang duang tuang katuak katit tuang ganv khou ni tei, neih hamei khat swna khatlou tho na sa khwan e. Neih ha kumna laalou tho na sa khwan e khou ha. Considered as a joy. Samei kabah thu, nang ram lwm ta chan rap pwkhou, nang the endurance kheng sengmei twmei tiipatlou khwan the. Kumna mei endurance khou katuang full effect swna gang e ti tei, nang tei ha mature, kalauna kumna gandau swna tiipatlou khwan the sa e. Kum kani thei, ram khat na si nang khat gat na tuang mak khwan the. Chanmei tuang khou rui swna ganglou kani thei nang ta endurance nai puni. Mei endurance tw rui na nang ta titanlou lagi ram pham khat na si gat na tuang makna tiswlou puni, James 1, 2 and 3 khou lou kumna. Kum bam dat laki, 1 Corinthians 10 verse 13 khou kum lou khwan ni si. Kaipouc Ravguangc rui nang aniu guay tu khou chan puni. The testing is not beyond your strength. Nang rui na kheng ngam makmei pang khou Ravguangc rui na chengzauclou tuang tei si akai. Kamei rui chengzauc ngangmei ganv khou swna ni, duak nuh khang ni kachaeng kamei rui kasiamhlou pun de. Akaina nunc swmei, chabuan swmei, ruprian swmei, apu apouc swmei. Asei hei, ranhingmei panty akhat thena tabui ganv khou ryanramei azu ni, ariu khou ni nuh de. Kheng seng o sa khwan e. Kheng seng kani thei lamchat gaymei character tiipat pun di tu e. Mei character khou nai kani thei, rigunmei nai pun di tu e. Mei khou lwmmei tuang nai karap ne, mei tw rui khat na si aniu ta disappoint tiswlou tuang mak ge. Ravguangc rui chanmei ganv khou swna ni, nang kheng ngam bu na chan khang de. Tukum chuni twna zauc tuang de na, nang rui kheng ngam makmei pang khou Ravguangc rui nang ta chan khang tuang mak ge de. Asei, kheng seng tuang ngam kumlou the. Kumna tau tu kheng seng ni the tukum kan tha. Rome 12 verse 12. Mei ganv khou swna, apui mak kan the. Akai phut hei apu rui na, ganrulou bi ganv khou swna, akai rui na hak gang bi ganv khou, apui rarik thaymei ram mak ge. Tiki lou khwan tingzin rap lum bi ganv khou, akai na le anhei ta, khuk swn chap kai na, khok lat rui na mei kum sa tan ne. Neihla zaeng gaymei, rigunmei khou neihla zaeng gay o. Ryanramei khou akheng seng o. Huayneymei khou tek rio. Hei a, Sabbath school khou rui kata chamlou tuang. Mei ha kamei hun khat khatlou laki. Ryanrana gammei ganv khou kumna aniu guay rui na kum. English khou rui swna tu, rejoice in hope, be patient in suffering, persevere in prayer. Khou ha kum salou ni e. Romans 12 verse 12. Hope khou ta neihana bam khou, kumna ryanramei khou ta akheng sengna bam khou, huayneymei khou tek dat na kum huayneina bam khou, twmei a the. Kumna laki, Rome 2 verse 7 khou ta, those who patiently doing good and seeking honors and glory and honors and immortality, he will give eternal life. Gay taanv ta liuhlou tuang makna, ang khat ta tabui sak tu ryanralou tuang makna, gay taanv tu khou tanlou tan, tan khang swna tanna bammei, Ravguangc hym, kumna Ravguangc ta champouhna, phingmei, theihmei tu phang mana Ravguangc hym ta khou, tidailou khang na gay taanv tan tan tanna bammei khang ti hei, tingsaeng daeng phingmei panty tu tiilou puni e, Rome 2 verse 7 tiilou puni e. 2 Peter 3:15 khou ni kum how dau khwan ni si. Ravguangc rui na, marap marap um kuayna ta rui na, kai ni tuang ni kai lap lap sw ta. Tikau tu khou ni tan ni tuang the, tan hi tha. Thei ni tuang the ni thei lap kummei rui gay the. Kheng ngam marap pi ganv khou swna, kum samei achuk naina bam the. Chum ding e karam akhat khou paap pum zan pum hei khou swna zauc the tu. Kum e ki, Ravguangc ruina, kamei ruina saloumei tuang khou ta, regard the patience of God as salvation. 2 Peter 3:15. Ravguangc ruina kheng saenglou laki, kamei rui ai kai katuang man the salou e ki, kai hian kumna tina si, si bammei, nang anhei ta ringh kham tiilou khang ruina, kaganv sat saenglou bam twna e. Kumna khou, kamei rui kai ni themei tuang ganv khou ta kai the. Nang anhei asei kum ding, ding tow ngam mak bam tuang e. Kumna kheng saengmei twmei tuang mana ha khou ha, Revelation 2 verse 7 khou salou khwan ni ti. He who conquer, thow ruina, meic kummei katuak katetmei kaguay ta ri ngam ngangmei khang tu khou, tingsaeng zaeng, thingsuangmei thingbang tuang tingthay tu khou Ravguangc rui titulou ni tei. Ri ngam ngangmei nunc khang na, suang duangmei katuak katinmei azuh gangmei ta ngamlouna gangmei khang na, ringhmei thingbang tuang tingthay ta titulou puni e. Kumna, verse 10, Revelation 2 verse 10 khou ni kum hilou khwan e. Theihmei phauh wan, he who remain faithful unto the death. Theih phauh khou swna ang hei di ding e. Azuh ryanra tuang nang puni Ravguangc khang rui hei de ai, ading tham hei de ai, kalaimei chumhmei tuang khou ta dingna theih phauh swna dingloumei nunc khang swna, panty tuang crown of life, panty tuang kum tii puni, salou bam e. Kum zaeng khou ruina, arup arian swmei akaina nunc guay swna bammei, nang dingna bam tham khoumei ha, kheng saengmei, kum laki, chumhmei tu tabui ding sw nina phut khang kage nai e. Nang ruina chumh dena ding bammei sini, nang mei taw ding bammei khang suang chumh ranmei, gay ranmei nai tini mei khou step gut di khou Ravguangc ding na ran gang khou tu tuang e. Mei khou suang duangmei katuak katinmei azuh gang bam khou ni nuh de. Kheng saengmei, Ravguangc tuang hym khou kheng saengmei ni akhat the. Mei tuang hym khou, mei tuang tu khou nang anhei tuang kum khou mei tuang quality ta mak e tha. Kamei kanhei kaimei ta khwanna bammei tuang khou aniu guay khwanlou ngam hakmei naimei de, mei ta nai nina de tuang e. Kumna akhat ta ruina kindness, mahau katuang type saku nai e ki, zaeng sanai na nupui zaeng khou ruina asei kanhei sa de. Kindness sa kani the, kindness khou tabui sw nina ai dictionary khou phit patna zauc ki, caring, friendly and gentle. Na, rup rian khang ta caring sa kani the thu, zaucsinloumei. Kumna friendly, chang gaymei. Heikummei ta kindness salou khwan e. Hei ni, kumna kindness khou, mei ha Moses ganv khou Ravguangc tuang hym ha. Mei tu khou Nehemiah 9 verse 17 khou ta, Nehemiah record swlou dat mei tuang the. Kumna Ravguangc ruina duang patpui ganv khou swna, charin charinmei tuang taanv taanlou kamei ta kaniw how the. Kumna kheng saengna, swluai nuhmei tuang phang khou sini, swluailou makna, gang kamei ta kaniw how the. Kumna mei ki Ravguangc latpiu the. Tamei, angak angakmei tuang talou kamei guay ta kaniw guay ning samei taw thu, sa de the khou ha, tu dang khang mak ram nang taw thu bang sw bam tu, Egypt thu ta dat ni the, twna, kei thu, kum kakhanna taw thu, how thu pui ganv khou Nehemiah rui, but you are God ready to forgive, gracious and merciful, slow to anger, abounding in kindness. So, mei twn khou te, tiki nang thu kuaklou khang na khwanna bammei Ravguangc, zian thaymei Ravguangc, lungpuang khang zaengmei Ravguangc kum laki, zianmei, kindness, caring, friendly, gentleness, padikna naimei Ravguangc e. Nehemiah rui quote sakloilou da khwan e. Kumna, Isaiah 54 verse 8, Ravguangc rui ni kum salou mak the. Tina alungpuam ganv khou swna, in a little wrath, alungpuam ganv khou swna, azau mata khat khang nangniw khou ruina puan kheilou kan the. In a little wrath I hid my face, but with everlasting kindness will I have mercy on thee. Mata khat khang azau puan kheilou kan pu sini, tingsaeng zaeng, everlasting kindness. Tau tuang attributes khat ta ruina kindness se. Ravguangc ruina sa khou ne, with everlasting kindness I will have mercy on thee. Isaiah 54 verse 8. Hei, kummei zaeng khou rui Ravguangc ruina nang aniu khou expect swmei tabui tha zauc ganv. Proverbs 19 verse 22. Maansei kathuic rui swna ni, the desire of a man is his kindness, and a poor man is better than a liar. Maansei ruina kahaw liangna bammei thu Ravguangc tuang ram, kindness, thok la khou rui thu tukum sa dat mak thu thay mak khe. Zianmei sa ra khou ni. Ravguangc tuang ram zianna tu khou rui maansei hei kahawna bam tuang de. Lungcsimei rui, lungcsimei bam sini, lat saramna, tui pat tui gutna sw bammei khang suang thu lungcsimei rui si gay e, sa kumna. Kumna Ephesians 4 verse 32 khou ni kum salou khou ni ti, Be ye kind to one another. Khat khat ta kind se tabui sa khang ti ai. Ha? Ha? Be ye kind to one another, khat khat ta. Tabui sa khou tu. Caring, friendly, khat khat ta, khat khat ram ryanra, khat khat tuang suangduangmei ta kadanna, zian karina lungc bam o de. Kumna, lungning ni, niam, lungning ni guayna bam o. Khat khat na khuailoupui tuang nai tini, Jisu Khrista rui nang ta kuaklou kumna, khat khat ta kuak karina lungc o de. Ephesians 4 verse 32. Kumna ai pri, mei ai pri patowmei wisdom book khou de. Kumna pana bam ki, kindness beget kindness. Lou tuang. Kumna kara pom heng ni hilou. Kumna ki ut khou puatsei ta phungc gang bam heng ni hilou. Pa gut the. Kailuangc akhat khou lungcsi hakmei kai nai tei. Mei karapou, taw mei karapou kha karapou sw bammei ganv khou swna, kamei ha, mei lungcsimei kai daeng khou dukan tei pan thau the tu e. Pan thauna lungc bammei ganv khou mei lungcsimei kai ha thu upai makna bammei nai the. Kum khou meipu ha dukan daina palou kathu, mei ruina sa khwan the, abung le na ze khat tu lungcsimei na ta kaw, kaw. Abung le, nang ha, nang panty khou, nang san zauc thu de, na syan kabu rap tiilou the tu e. Mei kailuangc khou nang bam rui tho, mei syan ruina nang kapham akhat khou, kadaw kadat cha pham khou swna nang business dukan sw ni ni sw tho, ramhmei the ni nang khang tabui tuang gang tuang nai bo sw de, syan kabu rap tiilou mei na tu dulou the tu e. Tat kan the sa e mei na ha. Mei khat tu tat kan the. Taw, tawna gay e, taw kumna phone ni nai ma, kumna chithi le kanu ni rik thay lou bang tu hi pat hi gutna mak khe. Kaganv khat taw, tawna lungc tat kan the. Taw khou meipu ha dukan dai naina, lungc gayna lungc bammeipu ha, katuang business ha kadaw kadat cha mana, lungcsi kai khet, lungcsi kai khet na taw thu, kainaw na khou, karapou kaina, katamei zaucloumei ni ma, kapum tanna bammei ganv khou ti lungc gay bammeipu so, taw thu kamei thei zay na khou, ryanrana katamei zaucloumei ni ma, kainaw na khou swna, lungcna bammei tu e. Kum ki zaeng khat thu, ai, mei karapou ruina khaloumei na ta taw thu, ut khou ha, syan lan ni the, pheyban kan the, kage naimei tuang kakui, ut kathumh padeih khou hap patik louna taw thu, phu gang the tu e. Kakailuangc khan gang dat the tu e. Hui, khou apou dukan dai na sw bammeipu sa tabui ta katha. Ais, taw thu, kadat dik tuang de the, kamei ram khat si makna, kai tin thu, kailuangc tin thu, karapou swna, lungcsi kaluk luk lungc mak tuang e. Taw thu meipu khou gang tu e. Gang rap na khou, mei Mpeyna lungc gaymeipu swna gangna mei karapou, phay keyna, kai kahi rap ramna, khat tuan kai kata gang pam rap rap tu zaeng. Kummei tuang sw ni mei karapou ha, kamei thu kum gay taanmei, phungsimei na khang ta talou kanimei tuang phung bam dat tuang de na. Kum tiki meipu rui kaina, ai lungc gay bammei hei swna thu, asei, akhu nai bammei kaguay thu, pou le nang rui taloumei paan khou ai nai tuang di de. Ai nei kanung rey rey khou rui na gamzai khou ta tuang e ki, ataanv luan khou rui gam ngam makna, asei akhang kadau kadat gaymei nai nang na, nang daeng khou ai suai mana nang rui akhang talou kamei ta thuanc ku themei tuang samei na ai gam tuang de. O, tingkum chui tamru hu khou, khat ta khou lungc bammei na sw dai, ku de. As, tau ai atamei rui zauclou twmei makna, ai mpeyna ryanrana bam namei ganv khou rap rapna, kage ganv khou rap rapna, abung na le nang rui laganglou dana ai nang rui taloumei tam hu ni tuang mak ge de. Mei karapou rui sa tabui ganv, apou le, kaguay hei ai rui na khang ti tuang e, nang rui akhang tiilou tuang di de, nang rui akhang tiiloumei zaeng khou rui atuang asian alan katinna naimei ta thuanc ku thena ai lagang tuang na de, pou le na. Daban, kamei thei phau sini tu dai ngam mak khang, tau thu maansei guay rui na, kai gaylou ningmei guay, katuang relative guay rui na mei karapou de khou gang padip dana hana lungc kani tei. Kindness beget kindness twna ai pari luan patowlou tuang nai e. Kummei zaeng khou rui na, asei ai salou nimei rui na, kaina nunc swmei, pumtanna, pumtan bammei ganv khou swna, talou nuhmei tuang ganv khou swna, ganv khat rui na aniu tuang matian kage na nan bammei thei khalou khou, lat gaymei tuang salou khou, rumrian rui na nang anhei ta thu kabulou tuang nai tini kuak karilou khou, kumna Ravguangc tuang lamchat tatna aniu guay nai khang swlou khou, long suffering, patient samei khou ni, khengsaengmei, khengsaengmei mak khou ni thei nang aniu guay Jisu Khrista ta howlou khang tuang ni lungpuam dak khou ta swna, din thaumei tuang dak khou swna, taanv thuy taanv latmei azu azu patna bam puni e. Kum zaeng khou ni, Ravguangc rui na khengsaengmei Ravguangc, zianthaymei Ravguangc e sa kumna, nang asei hei Ravguangc tuang glory, Ravguangc tuang hym, Ravguangc tuang lamchat hei kamei kanhei swna kaina the waiting soul, khwanna bammei khou swna, mei tuang Ravguangc tuang character ta aniu guay khou mak the, aniu khwanna bammei sa ge mak ni e. Khengsaengmei nai khou, ryanramei khou khengsaengna bam khou, thow kummei rui na rih ngam gangmei khang, ringmei tingthay tei titu puni e sa kumna, kumna thei pha khenglou makmei khang tu swna, ringmei pikhim tii puni e sa kumna asei zaucna bammei, kaina nunc swmei guay, aruk arian swmei, apou apei nunc guay zaucna bammei khou, ringmei tuang pikhim ta latow ngammei sw khang, kum laki zianthaymei, kindness samei tu kuni nailou khang aniu guay sw khou, kumna luisin ni khou kalum lu, 117 verse 2. His merciful kindness is great toward, and the truth of the Lord endureth forever. Kum zaeng khou rui na karamzian tei, kumna karam chum tei, tingsaeng zaeng na aniu nailouna, Ravguangc tuang lamchat, Ravguangc tuang hym, nang anhei phungcdauhmei akhat akhat sw phungc khou de, twmei tuang kadilouna thei kan ni the. Kingloumei guay ru khou Ravguangc rui siam swloumei sw o. Amen. Amen. Pastor rui na aniu tuang, aniu khang Bible a chiam gaymei khou the, aniu rui na ngam mak khwan sini, aniu rui ngam ngammei cheng khou, khat ta, zian thayna, kheng thaymei, na nunc khat khat sw khou na kalian dat ni e. Aniu tuang program hei bak mak hu khou prayer request ti gangmei kasek pa lu ni e. Dona Gangmei tuang kapu Adiu Gangmei naw na bammei khang kalum taw lo na prayer request lou tiguang bam e kum kina khat dat rui na Dingkau Pou Gangmei kan taw naimei tuang khou kalum lou o twna prayer request sa gang lou bam e kum ni thukmei khou mei thualung kakaina hospital thu admit sw lou bam ni kan kalum lou, kalum taw lou thiu kum kina. Aniu tuang hei Spicer student ganv khat mei ruang kanu tuang kan junior ta the, dra nai zingmang khwang ru khou first year na ku bammei nai kum sa ki thei ngam makna thei katuang tu hei tuang kaikhunc ni kalum towloumei, kalum tow, kalumlou, kalum towlou khou na salou ni. Ai prayer request ta pakailou dap ni. Dona Gangmeipu, Adiu Gangmei nauna bammei khang khatni Dingkaupou Gangmei taw naimei khang, ngam mak bammei khang kumna Meithuanlung kaina hospital thu admit swlou bammei khang khatni ai special student Sandeep tu e kazanc. Hei tuang prayer request padeih naimei khou pastor aniu tuang speaker pastor Gaibung ruina kalumloumei swlou du o. Pastor, hei prayer request guay khang nang kalumlou kham tho sei. Mic off. Mic off. Khat prayer request ta zan hang tina sa ta tho. Dona Gangmeipu, Dona Gangmei kapu zanc ruina Adiu Gangmei nau bammei. Kumkina Dingkaupou Gangmei taw naimei lam sa bammei kalumlou tu khang. Kumkina Meithuanlung kakaina hospital thu bammei khang. Special student first, second year kunmei na thei katuang dra nai tu kakai kakun ni kalum khou kazanc rui Sandeep tu e. Okay. Mei nu lang de kum ke. Kagi naimei guay kum prayer request na kalumlou sw de tho. Lung cham sw ru khou, tigum kai ru khou mei guayna. Ram kaguayna, damclouna, mapuat puat mei Ravguangc. Kanit ta khat khang. Kum hei, hei khou kalhuan thau nuhmei sw khang. Ram apuni pu Ravguangc nang daeng khou na ranv gang nuh khang twna kanit ta khat. Kalhummei tuang dam laalouna. Ram thaymei ram mak ge tiki chabuan guay ruina. Kaganv laalou o na. Ai ruina bum hei thay tuang lam khou. Thay gut the gay ranv pung the, meic guayna, ravchap lat mak e, ranv hingna bammei kaguay. Ravguangc kaimei ta khwanna bammei guay khou, meic kummei tuang lam chat ku nai dai. Na aniu guay phu gutna. Zianmei, neihlamei, chuzaenghmei, khengsaengmei, kindness ni kum zianmei ta dat khang the rong lat rui swna. Asei ha, zaeng padeih tangna gut the. Mei lung khou hei san phau Ravguangc nang rui taduaklou pi zaeng khou nang daina thungc ku the, akaina nunc guay ruina. Kapham bai baina bammei, Pune thu bammei, West Bengal khou bammei, Manipur, Nagaland. Ravguangc nang tuang hingting tamei ha, ngakpui tuang thei kumhmei zaeng khou rui nang tik nang gut dat pi sw di o. Paap ruina zinloumei kandih khou, hungc ruanna bammei thei layna, thow kumhmei khang aman hei bammei nai, thow kumhmei rui swnuh nan bammei nai, thow kumhmei rui hikdui ban hei rauna lungc bammei nai, thei sumei aduh nai. Kumna asei hei, Ravguangc nang daeng khou gang kaluai da re. Adiu Gangmei, kamei taw taw nauna bam e. Baihmei tuang leina khou rui nau sini taw hei, maansei ha ping rou padikna bammei tuang pi zaeng khou rui na. Adiu Gangmei, kamei ruina ngam makna nauna bammei hei Pu Ravguangc. Nang ruina, meic kandih bam dau hei, maansei chingching ta kahina swgay kamei baanc ruina, adiu lu khou sini Ravguangc nang ruina asei di mang hei, kahilou laki, tiswlou guay pu o twmei ha aniu guay tuang ravsuai e. Hei na ramhna Dingkauhpou Gangmei, mei khou swna ni taw naina, mei swnuh nau nianna bam the. Pu Ravguangc peng kalhung nang ruina kahilou ngam thaknamei pham mak e. Rigunmei le kazauhna, lwmmei le kazauhna, mei tuang Zoom khou, chabuan guay tuang program khou, akhang ni kalhum duaklou o, mei tuang tau tuang lam hei, mei tuang tau tuang swnu hang gaylou kadu khang rui, lwm gayna request sw gammei thei layna Pu Ravguangc, aniu paapmei de tiki, kakaipouc ruina lwm gayna kumla gang bam e, Ravguangc nang ruina nang chwn khwan ni tei, peng bam puni, kalhung bam puni, nang kahi tawlou ngam thakmei pham mak e cho. Mei taw ta ni kai kahina tigaylou o twmei aniu tuang ravsuai e Pu Ravguangc. Kumna mei thuanlung kaina ruina, durai nung ni aniu guay, lum tow hoi the, ring sw bamlouna. Tabui tuang leina chu ni hym palou ngam mak ge, asei serious sw mak e sa khwan e. Pu Ravguangc le, panty twmei nambat di cho. Tat puang the, tat puang the, ta gay suak gay le gang danmei atu nai. Khou ta lungning ni katuak bam khang the. Kachai bung ni lu gaymei ni swalouna bam e. Pu Ravguangc, mi lung khou mpeyna kabiu tuang nai e, kum pi zaeng khou mei nunc ganv thumh swnuk niamei tuang zilang khou hospital khou bam guay ti hei, Ravguangc nang ruina kahylouna, tisw tigaylou pu o twmei hei asei dimang khou aniu tuang ravsuai e. Kumna college khou rui swna Sandip samei kaikhunc khang kalumlou ni e. Aniu thu lung suangmei mak e cho. Thowkumhmei rui kalau swna theihmei nai. Thowkumhmei sangauh puak hu patna theihmei nai. Chabuan chadina bammei ganv khou theiloumei nai. Sei spicer khou thei pat kummei kaikhunc nai the. Mikdui banei rauna ramh swlou khang nai bam khalak the. Maansei tuang lat gaymei azuh azuh sa bammei ruina swmlou ngam ni tuang ramh mak ge Pu Ravguangc. Nang na de swmlou ngammei. Kumna asei theina ta kanmei kaikhunc guay ta Pu Ravguangc nang ruina kaina howlouna, swmlouna, kaniw ram ryanra khou ta nang ruina kai kei duanglou ti. Kaniw mikdui kaina bammei pham ta lungning titanloumei, comfort swloumei twmei hei Pu Ravguangc nang ruina meic kaikhunc khou ta suaihiam tiilou pu o. Kumna mei tuang panit ta khat tuang zaeng ni hei nthumh ta kai khang nai di he. Akaina nunc guay zaucna bammei, aruk arian guay zaucna bammei, apu achai guay zaucna bammei, hei kaguay hu khou swna ni, mei kandih khou patna bammei tuang ryanramei Covid kummei, ramh puni leina leinu baihmei titowlou mak khang Pu Ravguangc asei dimhang na ba tat kumna tu dat khwan e. Kumna asei dimhang khang aniu guay zip dat puni, mei khou swna ni zip sui zip bangmei tiilouna, athuan kawmei tingmik ta how dat mak san. Asei nauna bammei ganv thumh, kumna theina sw kamei kai kani Ravguangc nang rui swmlou. Aniu guay tuang panty program kaguay nang chwn phuak khang asei dimhang khang sinsw kaluailou dat pu o twna swandiang kamei rui hei kaguay hei aniu paap khang rui kaina theilou kamei, zei talhan, zei rui talhan dui khin swna kaina theilou kamei, aniu ta thuk palou laki, kap khang aniu ta kuaklouna kalumna bammei, aniu ta la khang kai datna bammei Jisu Khrista zanc khou. Amen. Amen. Thank you the, mansei, mei tuang, asei tuang week of prayer tuang kaganv khou kadam katin kuan hei lu swlou kamei, pastor na pari laalou kamei, mei guay ta dan thungc ku the. Ravguangc ni suaihiam buna tiiloumei sw kan diu tho. Na aniu tuang program ni khou le luai nganvlou the kum sa ki. Ai request khatna nai tui sw ke, ataw mei nai kamei zauc bam gay sa ki, thow kai thu zauc bam tuang cho thay gay mei ge te introduce swn ke, mei tuang taw gay thu thu, Manipur khou bangmei ni nai bam nuh e, state bai bai bam khou rui zauc bam tuang e, salou ta gay tuang e. Fellowship ganv de kum khat ta thayna.